Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okulumu tanıtacağım. Biliyorum çok sesli burası. Çünkü bir sürü kişi konuşuyor. Etütteyim. Burası bizim havuzumuz arkadaşlar. Koridor. Burası koridor arkadaşlar. Kantine gideceğim. Yine söylüyorum, ben Doğa kolejine gidiyorum arkadaşlar. Burası kantin arkadaşlar. Kuyruk yapmışlar. Evet arkadaşlar, dışarıyı göstereyim. Normalde arabalar yok. Şöyle göstereyim. Normalde arabalar yok. Herkes velileri aldığı için. Öyle. Gördüğünüz gibi burası bir basket yeri. Burası beden eğitimi. Şurada atlar var. Köpek falan var. Sınıfımı göstereyim. İlk önce müzik odasını göstereyim. Böyle. Piyano mu? İlkokulların gittiği şey. Resim atölyesi. Benim gittiğim resim atölyesi. İfşa diyorlar. 5'te. Bu da benim gittiğim sınıf. Bu da benim sınıfım. 5B. Böyle 6'lar, 7'ler, 8'ler gidiyor. Böyle posterler var. Gördüğünüz gibi. Öğretmen odasını göstereyim. Öğretmenler odası. Kızlar tuvaleti. Erkekler tuvaleti. Bir de o arkası böyle. Ama çok eski. İlkokul müdür yardımcısı. Bu. İlkokulların gittiği tuvaletler. Kız bildiğime göre, çünkü pembe. Bu da müdür yardımcısının odası. Umarım sesimi duyuyorsunuzdur arkadaşlar. Böyle ilkokullar. Evet arkadaşlar. Çok komik değil mi? Böyle. Levir. Kütüphane. Bu da anne sınıfı. Böyle. Yemekhaneyi göstereyim size arkadaşlar. Böyle yemekhane. Evet. Burası sabah spor yapıyorlar burada. Resimler var. Biz de bunları boyuyoruz. Böyle posterler var. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Size atları ve köpekleri göstermek isterdim. Bugünlük bu kadardı. Size resim hocama göstereyim. Emre hocam. Videodayım. YouTube'a atacağım. İrem hocam. Evet, bu benim resim öğretmenim de hocam. Hocam dedim, pardon arkadaşlar. Benim resim öğretmenim de arkadaşlar. Evet, bugün bu kadardı arkadaşlar.
Videomu beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.